Medam, mesie, bonswar. Bann tit sa zournal la. Nouvo O Komiser Lenn dan Moris dir nou pei pou konsidere kouma enn priorite kan Lenn pou fourni bann vaksin, kot Pali Nandini Singla finn zwenn Premie Minis Pravind Jugnauth zordi tanto. Private prosecution pou abi dotorite ki loze kont Yogida Sawmynaden nil e li pa tenir avek enn sarz provizwar, se pozision biro DPP dan lakour distrik Port Louis zordi. 212 000 zelev pre-primer, primer ek segonder finn repran lekol zordi pou trwaziem trimes lane akademik 2020. Minis Ledikasion konfirme ki pou ena lexamen SC, HSC ek GCE kouma ti programe dan Moris. Deor, Kongre Amerikin finn valid viktwar Joe Biden dan eleksion prezidansiel, me avan sa, kat dimoun finn perdi lavi apre ki bann partizan Trump finn rant dan Kapitol. Mersi ou pe get nou zournal. Kot Pali Nandini Singla, nouvo O Komiser Indien dan Moris, finn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis Pravind Jugnauth zordi tanto. Bann diskision finn dire plis ki 1 er-d-tan. Li dir ki Lenn, a enn moman done, pou aple pou fourni bann vaksin e ki Moris etan enn partner prioriter, nou pei pou an tet de lis. Shrina Apadou, Manta Chaguru. Nouvel O Komiser Lenn finn rann enn vizit kourtwazi a Pravind Jugnauth. Aze de 47 an, Kotapali Nandini Singla, li premie fam nome O Komiser de Lind a Moris. Kotapali Nandini Singla finn evok ranforsman bann lien deza profon ant sa de pei la. We spoke about the deep ties between our two countries, the emotional bonds, the cultural, the traditional, linguistic, the roots that our people share. But beyond that, we also spoke about the development projects that are currently underway, because the whole partnership is based on this vision of enriching the lives of our people, of improving the quality of the lives of our two countrymen. We spoke about areas like economic projects, science and technology, post-COVID economy, how we can do things together. Li finn egalman deklare ki Moris figir lor lalis priorite an se ki konsern bann pei ki Lenn pou ed fas a COVID-19. We also spoke about the possibility of supplying vaccines from India at some stage. As you might know, India is the biggest vaccine producer in the world. I think we produce about 60% of the world's vaccines. We also have the largest vaccination programs in the world. And right now, we have approved two of the vaccines for emergency use. At the same time, India as a country has always believed that the world is one family. Vasudhaiva Kutumbakam. We are all in it together. So while we will attend to our priority healthcare workers and the people of India, we will certainly look at helping countries that need our help. And Mauritius is a priority partner. Mauritius is a country that is at the top of our list. Diplomat de karyer, avan so priz fonksion kouma O Komiser Lind a Moris, Nandini Singla finn asir pos danbasadris de Lind a Lisbonne dan Portigal. Private prosecution pou abi dotorite loze kont Yogida Sawmynaden nil e li pa tenir avek enn sarz provizwar, se pozision biro DPP pandan bann pledwari dan lakour distrik Port Louis zordi. Bann avoka minis Komers pe dir mem zafer, zot soutenir ki afidavit alabaz sa private prosecution la reprezant enn abi prosede lakour. Ainsi, Met Raouf Gulbul ek Met Mamad Bocchus pe demann enn reze sa prose la, e zot tou an klaman ki Yogida Sawmynaden se enn zom lib, non pa enn akize. Nou ekout avoka Yogida Sawmynaden, Met Raouf Gulbul. Enn provisional private prosecution pa existe dan nou lalwa. Nou lalwa prevwar enn private prosecution, me pa enn provisional private prosecution. Mo pe adres mwa lor seki ena devan lakour azordi, e seki ena devan lakour, se enn sarz provizwar ki pa ti ni. Parski mo dir ki enn provisional information, se enn polisie ki bizin met sa. Donk, enn polisie, se police officer, pa enn self-employed. Pa dan okenn fason pou imilie ou pou fer kit remark dezoblizan. Seki mo oule fer resortir, se ki li pa enn ofisie de polis, enn self-employed. Donk, li pena okenn drwa pou sa. Met Valayden inn aksepte seki mo'nn dir e lafer finn kontigne. Mwa, mo'nn dir sa lafidavit la, kouma mo'nn dekrir li, Madam Kisten pe rod exers sertenn pouvwar ki li pa kapav ena. Par exanp, met kondision kosion lor enn sitwayin, anpes li vwayaze e restrenn so liberte dan mouvman, dan lezot fason. Dan sekter ledikasion, plis ki 212 000 zelev pre-primer, primer ek segonder finn repran lekol zordi, enn rantre inedit parski se premie fwa ki enn trwaziem trimes koumans dan mwa zanvie dan Repiblik Moris, akoz sanboulman kalandriye skoler ki'nn koze par COVID-19. Pou lokazion, minis ledikasion finn al dan plizier lekol pou asire ki sa rantre la pe deroul kouma bizin. Premie are, se lekol gouvernman Raoul Rivet dan Port Louis. Jalila Asenali. Se premie fwa ki finn ariv sa Moris, koumansman trwaziem ek dernie trimes sa lane skoler la finn fer azordi, zedi 7 zanvie. Dan primer, zot anviron 82 000 zelev ki finn retourn lor ban lekol. Pou sa lokazion la, minis ledikasion finn al dan lekol gouvernman Raoul Rivet dan Port Louis pou enn konsta de vizu ek asir li lor bon deroulman sa repriz la. Je suis contente de vous recevoir dans mon école le premier jour de l'école. Tout s'est bien passé ce matin ? Tout s'est bien passé ce matin, pas de gros soucis. Les enfants sont arrivés à l'école bien contents. Apre plis ki sink semenn vakans, se ler pou fer bann dernie preparatif avan bann lexame final. Pas de souci pour les sacs, tout ça, les enfants sont... Non, non, ça va, ça va. Nou fini termine ek nou syllabus. La, nou pe fer revizion pou nou prepar zot pou bann lexame final. Tout pe pas bien. Bann zanfan bien kontan retourn lekol. Minis Ledikasion pe afis so satisfaksion, Leela Devi Dookun-Luchoomun dir ki sa premie lazourne la finn deroul dan bann meyer kondision. Beaucoup de personnes pensaient troisième trimestre, début de janvier, comment est-ce que les gens vont prendre ça ? Non, les élèves, eux, s'adaptent rapidement. Ils étaient en classe, les professeurs étaient là, les classes se sont déroulées correctement. Et ce qui est intéressant, c'est que on voyait vraiment les élèves heureux d'être back to school. Ils travaillaient avec les camarades, certains travaillant en groupe, d'autres faisant leur classe, d'autres dans les salles de computer. Alors finalement, à l'école, on voyait que la vie était retournée à la normale. Mais j'ai toujours dit qu'il fallait quand même dire aux élèves qu'il fallait toujours être vigilant, le port du masque, et cetera. Bizin kone ki bann eprev PSAC, swa Primary School Achievement Certificate, pou fer depi mardi le 16 ziska vandredi le 19 mars 2021. Bann matier konserne, se bann matematik, angle, franse ek bann lang oriantal. Touzour dan kad sa rantre la, minis Ledikasion finn al dan de kolez zordi. Leela Devi Dookun-Luchoomun pe rasir tou dimoun bann lexame SC, HSC ek GCE finn mintenir kouma previ dan Moris, malgre ki sa bann lexame la finn cancel dan Langleter akoz COVID-19. Nou retrouv Jalila Asenali. Plis ki 105 000 zelev konserne par repriz trwaziem trimes dan segonder. Enn lokazion pou minis Ledikasion al zwenn zot. J'ai vu que vous travaillez en groupe, c'est bien ça. J'espère qu'on travaille en groupe. C'est pas, vous êtes... Allez, bon courage. Quel chapitre que tu fais ? Work energy power. Ah, tu as beaucoup d'énergie là. Pou sa premie lazourne la, zelev ek ansegnan pe dir ki zot pre pou antam dernie lign drwat pou lane skoler. Kan mo rant lekol, mo fini met dan mo latet ki vwala, mo bizin konsantre mwa e pofinn koumsi mo bann revizion, parski sa se mo main priority. Nou pe prepar nou, avek nou led nou bann profeser, rekter, e nou paran osi, nou pe prepar nou pou nou al ver lafin, nou gagn enn bon rezilta. La mo HSC. Mo ase pozitif, mo fer konfians mo bann zelev, biensir. Nou bizin res pozitif e ena konfians, gagn konfians dan nou bann zanfan. Ena boukou travay a fer. Mwa, mo panse bizin motiv bann zelev pou ki zot kapav fer bien dan zot lexame. Trwaziem trimes, li enn trimes desizif, avek bann eprev final pou School Certificate ek Higher School Certificate ki finn mintenir pou Moris. Moris, nou'nn reflesi, nou'nn revwar le kalandriye skoler, nou'nn permet a se ki bann zanfan gagn sifizaman de tan pou konplet zot program, e nou finn panse ki les examens auront lieu dans les environs de mars, avril de cette année-ci. Alors là, nous autres, nous avons communiqué avec Cambridge et nous avons dit que nous aurions aimé que les examens aient lieu comme prévu. Cambridge nous a répondu disant que oui, ils vont continuer à préparer pour qu'on ait les examens. Alors, pas trop de soucis, nous, les examens, on les maintient à la date prévue, c'est-à-dire pour SC et HSC, ça va débuter en mars et ça va se terminer au début de juin. Lokazion osi pou Leela Devi Dookun-Luchoomun revinn lor enn lot premie sa lane la, bann lexame National Certificate of Education ki pou fer an avril. Cette année-ci, il y aura aussi, pour la première fois, l'évaluation de la NCE. Et à partir de là, certains élèves vont choisir pour aller dans les académies, d'autres vont rester dans les collèges régionaux. Et je pense que là, nous avons fait une tournée, nous avons vu combien d'efforts les chefs d'établissement sont en train de faire pour assurer que les écoles soient accueillantes, aient un environnement propice pour le développement des enfants. Alors, je suis satisfaite que tout cela se fait correctement. Nou bizin rapel ki trwaziem trimes, li trimes ki pli kourt dan kalandriye skoler, sa lane la, li pou fer 11 semenn ek li pou dire ziska vandredi le 26 mars. Nou ti pe dir ou yer, validite Student Identity Card oubien Bus Pass pou bann zelev segonder ki'nn expire le 31 desam pase, finn prolonze pou enn mwa ankor, setadir ziska le 31 zanvie prosin. Bann zelev ki ankor pe servi zot ansien kart, setadir kart ki'nn expire an avril 2020, ankor kapav servi sa kart la pou mwa zanvie pou zot vwayaze gratwitman. Se enn mezir exsepsionel dapre NLTA, me bann zelev konserne pou bizin renouvle zot kart avan dat limit. Dasa Apalasormi. Validite Student Bus Pass pou bann zelev segonder ki ti expire le 30 avril 2020 ti prolonze ziska le 31 desam 2020. Pou sa rantre skoler la, anviron 25% de bann zelev touzour pa finn renouvle zot pas bis. Pou sa rezon la, NLTA finn exsepsionelman prolonz validite sa vie kart la. Ainsi, bann zelev ki konserne pou kapav vwayaz gratis ziska le 31 zanvie 2021. Toulezour, mo gagn de trwa bann zelev kot zot vwayaze, zot montre mwa zot pas, kot inn fini expire an avril. Me dapre lalwa NTA, nou les zot vwayaze depi le 31 zanvie 2021. Nou les zot pase, selman bann la bizin prodwir nou le vie pas pou zot kapav vwayaze. NLTA pe demann a bann zelev kontakte zot kolez respektif apartir sa zedi 7 zanvie la pou renouvle zot bann kart. Ena de tip de pas an sirkilasion la. Enn ki bon, li fini 30 avril 2021, 75% zanfan ena sa pas la. Pou sa bann la, pena okenn sousi. Ena 50% zanfan ki pa'nn renouvle zot pas kan sa inn expire le 30 avril 2020. Biro ti donn zot enn extansion ziska 31 desam 2020 pou zot kapav met zot azour avek zot pas. Me malerezman, la osi, ena 25% zanfan ki pa inn renouvle zot pas. De se fe, exsepsionelman, nou pe donn zot enn extansion ziska le 31 zanvie 2021 pou zot renouvle zot pas pou lane 2020-2021. Bann ki pena enn kart valid apre le 31 zanvie pou bizin pey zot bann fre deplasman. Dan Rodrig osi, lekol finn repran zordi, laba egalman, se koumansman trwaziem trimes. Mike Pierre-Louis. Bann kartab, zot de sorti sa zedi gramatin la. Bann lekol pre-primer, primer ek segonder pe akey anouvo bann zelev pou enn repriz plito partikilier. Bann kolezien grad 11 ek 13 konsian ki zefor zot bizin fourni pou bann lexamen ki pe aprose. Mo pran li pozitif parski Covid li pa'nn aport zis negativite, li permet bann zelev grad 13 gagn plis letan pou aplike. O nivo bann ladministrasion diferan etablisman skoler, zot pe evre pou fourni bann zelev bann fasilite neseser pou ki zot kapav reisi zot bann lexamen. Alor, nou bizin dabor rekonekte bann zanfan avek zot letid, epi anmemtan, nou bizin prepar zot pou lexamen di PSAC ki pe arive tre biento. O nivo de lekol, nou ena enn gran travay pou fer de grad 7 a grad 13, ena enn letap ki tre inportan de set ane skoler ki pe fini mintnan, se letap dezexamen. Me tou sa bann sanzman la, zot pa anpes enn zelev aplike ek reisir so letid. Moris pou santi bann lefe depresion tropikal Danilo apartir samdi tanto ek li pou pas a so pwin le pli raprose avek Moris dimans swar. Antretan, stasion meteo finn emet enn warning divan for ek gro laoul pou Rodrig, valab depi 4 er zordi tanto. Manisha Juti. Michel, peser ek plezansie a lwes Moris avek depresion tropikal Danilo ki dan paraz, linn deza pran bann prekosion. Isi, lamer isi pa parey kouma tout landrwa. Savedir, nou bizin tir nou bato dek enn enn zafer prepare dan larezion. Savedir, si ena gro vag, si nou pa kapav tire, nou bizin al rod landrwa pou tire. La, nou tir li avan ki, pran prekosion avan ki siklonn la vinn kot nou. Meteorolog dan stasion meteo Vacoas pe swiv traze depresion tropikal. A 16 er azordi, Danilo ti a pli de 1000 kilomet a lest nor-est Moris. Ofiramezir ki li pou rapros Moris, li pou res touzour enn depresion tropikal. Nou pou resanti bann gro divan, right, divan du sud-est, de lord de 90 kilomet par er, bann rafal, an rafal, mo le dir, e lamer osi pou vinn bien move, a Moris egalman. Alor, se apartir de samdi ki nou pe atann bann sanzman. E nou pe, pli inportan ankor, se bann gro lapli ki nou pe atann. Gro lapli la, li pou koumanse samdi e li pou kontigne ziska dimans, bann gro lapli la. Bann lefe depresion tropikal pe fer zot santi dan Rodrig, avertisman van for ek fort oul. Rodrig pa pou al an alert, ni Moris osi. Poukwa? Parski Danilo, li touzour enn depresion tropikal. Ok? Vedir, dan so sant, pena divan siklonik. Maximum divan ki nou kapav gagne, se 90 kilomet par er. Donk, nou pa pou al okenn alert. Me, toudmem, zordi la, nou tir enn avertisman de van for e de fort oul, ki valab apartir de 16 er set apremidi. Ki vedir, nou pe atann enn gro laoul e gro divan. Gro laoul, li 4 met pou linstan, nou pe atann gro laoul, e gradielman, li pou ogmante demin, e nou pou atann enn laoul de lest, li kapav atenn le 6 met. Antretan, letan dan Moris, li pou res mi-kouver, bann vag pou vinn pli gro sa wikenn la, ek divan pou res for avek lefe Danilo. Avan, bann demann rektifikasion dokiman leta sivil ti bizin fer o nivo lakour distrik ki koresponn a lie inskripsion leta sivil, me enn inite rektifikasion tonban sou leta sivil finn met an plas depi le 4 zanvie pase, ki permet piblik fer sa bann prosedir la san pas par lakour. Sa divizion la tret bann demann ant 2 semenn a 3 mwa. Si enn demann rezete par biro leta sivil, demander la pou ranvwaye devan lakour pou bann aksion neseser. Li kapav telesarz bann formiler aplikasion apartir sit web divizion la de leta sivil. Nou koz aster la sinema 100% morisien. Malgre Covid-19, John Rabot pe realiz an se moman so premie long metraz, The Blue Penny. Se enn thriller ki tourn otour enn krim ek enn vanzans a lokazion enn resepsion enn maryaz kot enn fami bourzwaz. Tournaz finn koumanse le 10 desam ek pou termine lafin zanvie. Sa fim la, li oule ankouraz bann zenn pou konn inpe plis listwar Moris. Pou dir, mo pou sey kre enn senario avek le minimum, setadir enn lie, enn lakaz e kelke personaz dan enn tan limite. Savedir, pou le fim, li enn sware. E inn gagn enn retour tre pozitif de tou lemonn, inn gagn enn anbalman pou le proze. Pe sey azout a limaz de Moris pou le sinema, ki li nepli enn lie inikman de tournaz, ki nou get nou bann laplaz, nou bann dekor ki tre bo, me li vinn enn lie de koprodiksion. Savedir, kouma enn fim vinn isi, li trouv bann talan morisien e le talan morisien son inplike dan le fim de le depar. Deor bann eli, Kongre amerikin finn sertifie viktwar Joe Biden zordi a leleksion prezidansiel. Avan sa, plizier santenn manifestan pro-Trump finn rant dan parlman yer apremidi. Kat dimoun finn perdi lavi, lapolis finn aret 52 dimoun. Touzour dan Lamerik, bann demokrat finn asir zot kontrol Sena amerikin apre viktwar Jon Ossoff dan deziem senatorial krisial Zorzi. Sa nouvel viktwar la, ensi ki kontrol Lasanm de Reprezantan, asir a prezidan eli Joe Biden pou kapav inprim so politik de fason pli profon ek efikas. Nou get nouvel letan avan nou termine. 4 er zordi tanto, depresion tropikal Danilo ti a anviron 1350 kilomet a les nor-es Moris. Li pe deplas dan direksion zeneral lwes a anviron 20 kilomet er. Enn kouran der lezerman pertirbe pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, mi kouver an zeneral aswar avek bann ti lapli okazionel, prinsipalman lor oter. Apre bann ti lapli demin gramatin, pou ena botan lor lansam pei pandan lazourne. Lamer pou for andeor resif avek bann laoul depi sidwes, bann laoul ki pou 2 met 50 oter, bann sorti an ot mer dekonseye. Soley pou leve demin dan Moris 5 er 37. Nou zournal fini isi. Mersi e bonn sware.